No. Hola chiquillos, son es un pack opening. Así que, o sea, uy. Bueno, que sea una leyenda. Una leyenda salga, ¿no? Un irlandés cuadrado Cavani. Ay, Dios. Bueno, uno de 80. Tuti, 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 tuti. No lo puedo creer. No lo puedo creer. No lo puedo creer. ¡Vamos! ¡Sí! Ese Ronaldo Tutti. Ese Ronaldo Tutti. Chicos, os voy a deciros algo. Creo que sí, hasta ir más. Espero que les guste mi canal. Si quieren más con estos, suscríbanse. Lo siento, suscriptor. Ahí te dijiste que grabar videos que estoy intentando. No me sale bien. Bueno, lo subo, así que sigamos con el vídeo. Bueno, chicos, ese Ronaldo Totti hay que guardar. Ronaldo Totti, madre mía. Y más encima una leyenda, tío. ¿Qué es eso? Ronaldo Totti. No, tío, es que lo tienen que ver de nuevo. Miren eso, o sea. Me sale ese. Y luego me sale Ronaldo Totti. Y aquí, Ibrahimovic. Es que ese Ronaldo Totti. Pues si era Messi mejor, ¿no? ¡Oh! ¡Dos leyendas juntas! Oh, por Dios. Hulk. Ronaldo. Roberto Carlos. Soy el crack. Soy el crack, chicos. Yo soy el crack. Yo soy el Biglia. Trembolina. Biglia, de nuevo. Tengo dos Biglias. ¿Por qué? Tonta, no seas tu boba. No sea boba. No sea bobe. Toma, Marchicio. Bueno. Tú. Acá me sale. Que es acá, bueno. Verdad, que era algo, pero no. Bueno, así que. Creo que aquí estoy interrumpiendo, así que. No sé dónde colocarme. ¡Oh! Ok. Fusil 24. Voy a colocar mi mejor pack opening en la vida. ¡Balder! Aubameyang. Bueno, aunque sea me sale Aubameyang. Algo es algo, ¿no lo creen? Bueno, uy, Payetot. Miren esto. Encuentro que es un balín. Es un balín. Es que si no me trae un Ronaldo y ve. Última oportunidad. Pero ese ahí no vale. Esa ahí no te vale. Última oportunidad. No, pues chicos, esto es casi imposible sacarse. Chibala, es que se acaba de salir Higuaín. Ay, bueno, Underwiden. Oh por Dios, Godín. Bueno, Godín. Camello. ¡Oh! ¡Homer! Ay,
Soy el crack. ¿Cuánto voy de grabación? Toca aquí para detener la grabación. Detener, no. Aquí está. Bueno, pero aquí. Bueno chicos, bueno, voy a hacer algo, así que vamos con el vídeo. Y acá me sale no me quiero. Entonces, Rodríguez, acá me sale canté, wow, ¿qué tal? ¿Qué tal? Deja tag, demonio. Ah, bueno, aquí me sale, bueno, Antonio. Bueno, Pereira, el peor de todos. Milk. Soma, carajo, me sale Soma. Oh, bueno, uno de curso agua de la moto de agua, así de ropapeje. Un saludo de ropapeje. Bruno. Ropapeje, es que si estás viendo este video, ¿qué quiero decir? Me cago en tu prima. Acá me... ¡Uy! Soriano. ¡Oh! No sé si me salió otra vez. What? No. No. Aubameyang. Ah. Mm. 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 Pero chicos, nunca olvidaremos este pack up. Ah, espera. Este pack opening. Nunca lo olvidaremos. Ronaldo Totti. James Rodríguez. James Rodríguez. Ahora todos los colombianos que me están viendo deben ser de Colombia. Bueno, hasta aquí, pero no. Y nos despedimos con Nefille y Payet. Bueno, chao. Chau.